lei lei. Phi khlaiñ. Kanda phi tharai kane ka pisa kali jong no kane? Ba ka hospital tæ ka la jngai nangne. Pynthiah shwa hangne haduh ynda dei por kha mo. Wat khuslai than. Sister, hap siew katno mo? Ka sorkar ka la siew lut ia ki jinglut jingsep baroh. Namar man kawei pa kawei ka mynsiem ka long kaba kordor. Ki pulit naduh i por step da sdang yang ki ha thaiñ IGP, wei kamjooh ha thaiñ Malki Point wa ha madan Malki, hadien wa tip ki yei thmu kiwa chong chnong ka Lapangap wow lai tur cha Secretariat ha Shillong. I thmu yong ki Lapangap wow lai tur cha Secretariat dei lai paidbah wa jai jai toh yow pynsngew cha ka sorkar yei eh wa mat ki kam kiwa chong chnong ha khappud, khamtam nei chah pynthut yow lai rep ha ki paidbah Karbi ka Assam. I yang ki pulit ha ka thaiñ Malki toh neidaw wa da yoh khubor wa ki paidbah ha chwa wow lai ki Secretariat daw ya chem chwa ki ha kani ka thaw. Kam wow pynkynmaw wa kiwa chong chnong ka Lapangap da pynkhreh ki wow tur cha Secretariat ha ka 6 tarik uni u bnai, tangwa da pynsangeh noh chwa hadien wa em i yaklam da waroh arliang ha ka 5 tarik, heiwa ki Karbi da pan por ki yow chim yei rai.